tentang ayat-ayat Allah. Siapa yang dikurniakan di kalangan umatnya ilmu ayat-ayat Allah, maka orang-orang inilah yang menjadi golongan siddiqin, golongan as-shalihin. Kalau dalam Quran disebut sebagai golongan ulul albab, adalah orang-orang yang menerima kurnia daripada Allah, ilmu tentang ayat-ayat itu. Dengan dimakrifkan oleh Allah, tapi bukan dengan tubuh, dengan hatinya saja. Kalau Nabi ada sabda, as-salatu mi'rajul mu'min. Kalau ada orang kata ini hadis palsu, tapi bagi orang-orang sufi ini memang salah satu hadis. Palsu ke kami, tapi kadang-kadang hadis yang dhaif, hadis yang lemah boleh menjadi hadis hasan, hadis yang boleh diterima. Sampai keterangan hasan kerana ramai yang meriwayatkan, ramai perawi-perawi lain yang meriwayatkan. Jadi hadis yang tak boleh menjadi satu hadis yang kuat, hadis hasan. Ini biasa disebutkan banyak kita hadis. Memang kalau dilihat dari dari seorang perawi hadis dhaif. Tapi bila ada ramai perawi-perawi lain, dia sudah bertukar. Hadis yang dhaif itu sudah menjadi hadis hasan, menjadi hadis sahih pun boleh jadi. Jadi umat Nabi Muhammad juga dikurniakan macam kita ni sebenarnya, dengan cara tidak usaha kita mujahadah. Allah Ta'ala juga islam masyarakat untuk mendapatkan ilmu mengenai ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi dengan apa? Pandangan roh atau pandangan hati, yaitu apabila berpindah pandangan kita daripada alam nyata ini kepada alam atau alam baik. Kan kita diperintah dalam Quran, apala yang duruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at. Mengapakah mereka itu tidak melihat bagaimana unta dijadikan, bagaimana langit ditinggikan. Ini bukan bermaksud kita tengok unta, tengok binatang, tengok makhluk itu dengan mata kepala itu. Kalau pandangan kita ini dialihkan oleh Allah daripada memandang unta dengan mata kepala kita, lalu dialihkan pandangan kita daripada mata ke pandangan hati atau pandangan roh. Perbezaan seperti ini dinamakan mi'raj. InsyaAllah nanti satu masa kita akan baca, kita ikhlas. Ada apa yang dinamakan lipat, at-tayyu haqiqiyyu an tutwa masabatud dunya hatta taral akhirah aqrabu ilaika minka. Lipat yang sebenar itu ialah apabila Allah lipatkan jarak antara dunia dengan akhirat, sehingga anda dapat melihat, menyaksikan akhirat itu sangat dekat. Kan tadi Nabi bila dia Isra Mi'raj kan nampak surga, nampak neraka. Tapi umatnya dikurniakan seperti ini tanpa dimi'rajkan tubuhnya dengan pandangan hati, dengan pandangan roh. Cerita yang saya ceritakan banyak kali saya nak Bakar. Pada satu hari ketika Nabi sebut surga dia nampak, sebut neraka dia nampak, sebut Aras dia nampak. Kalau Nabi dengan tubuh badan, kalau umatnya dengan pandangan roh, dengan rohnya sendiri, dengan rohnya. Jadi umat Nabi Muhammad yang dikurniakan oleh Allah
melihat ayat-ayat Allah seperti ini, mereka ini dikurniakan oleh Allah ilmu yang tinggi, menduduki kedudukan yang tinggi, yaitu golongan as-siddiqin minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada was-shalihin, golongan as-shalihin. Sebenarnya kita ada peluang tuan. Perkara kedua yang saya nak sampaikan pada malam ini ialah ini, bahawa kita mempunyai peluang keemasan untuk menerima ilmu yang tertinggi, yaitu ilmu tentang ayat-ayat Allah. Apabila Allah Subhanahu wa ta'ala palingkan pandangan roh kita kepada ayat-ayatnya. Dengan cara apa? Dengan cara terikat dimenroskan hati kita, ataupun dengan cara, kalau kita gunakan istilah Ibnu Athilah, dengan cara dilipatkan, dilipat oleh Allah. Makna lipatnya, kejadian yang kita nampak dilipat oleh Allah, maka tak ada lagi. Bila dilipat oleh Allah, bila tak ada, barulah roh kita nampak bersih yang di dalam. Macam tadi, apalah yang turuna ilal ibli kaifa khuliqat. Ini Allah Ta'ala suruh kita lihat binatang-binatang. Mula-mula dengan mata kepala, akhirnya Allah lipatkan binatang itu. Bila dilipatkan binatang itu tadi, binatang itu hilang daripada pandangan kita, maka pandangan roh kita bertumbuhlah kepada ayat-ayat Allah yang tersirat dalam kejadian binatang itu. Inilah Mi'raj itu, Mi'raj umat Nabi Muhammad SAW dengan roh saja. Dalilnya tuan-tuan, cuba kita perhatikan ayat ini, selalu juga saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Kan ini orang albab sudah dimerahkan oleh Allah dengan hati mereka, dengan roh mereka. Sesungguhnya di dalam alam gaib, alam malakut, kejadian-kejadian Allah yang ada di langit atau yang ada di bumi. Begitu juga kejadian pertukaran masa malam siang. Di dalam alam malakutnya terdapat ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh ulul albab. Ini dari yang kopi, ayat Quran yang sangat jelas, yang tak boleh ditolak. Ulul albab itu ialah umat Nabi Muhammad SAW yang dikurniakan oleh Allah Mi'raj dengan roh, sehingga roh mereka dapat melihat ayat-ayat Allah. Kalau Nabi Muhammad dari Isra dan Mi'raj dengan tubuh dan roh menerima ilmu tentang ayat-ayat Allah, maka umatnya yang ditunjukkan oleh Allah dipindahkan daripada pandangan zahir kepada pandangan batin, daripada kejadiannya yang zahir kepada rahsia-rahsianya, ayat-ayatnya yang pada batin. Orang itu, umat Nabi Muhammad seperti ini, menerima ilmu yang paling tinggi dan peluang untuk kita. Sebab boleh katakan semua ahli tafsir, dan boleh dikatakan semua orang-orang sufi mengatakan umat Islam ini, umat Nabi Muhammad ini, sepanjang zaman mempunyai peluang untuk sampai ke tingkat tersebut. Maknanya kita ini tuan-tuan bukan hanya menjadi Muslim, bukan hanya menjadi mukmin saja, boleh menjadi muhsin. Muhsin ini ialah seperti yang Nabi sebut, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda memuliakan kepada Allah sehingga seolah-olah anda melihatnya, jika anda tidak seolah-olah melihatnya, sesungguhnya Allah melihat anda. Ini Nabi Muhammad sebutkan. Hadis Nabi ini sebenarnya tuan-tuan, bila kita dapat kurnia daripada Allah, dipalingkan pandangan mata kita ini
kalau kita dapat menggunakan pandangan roh kita, kita nampak ayat-ayat Allah. Ketika itulah kita berasa seolah-olah melihat Allah. Jadi orang-orang pelik Al-Bab ni adalah orang-orang yang nampak ayat-ayat Allah sehingga mereka seolah-olah melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi semua ahli tafsir, semua orang-orang sufi kata umat Nabi Muhammad punya peluang untuk sampai ke peringkat ihsan. Bukan hanya sahabat, bukan hanya tabi'in, tapi sampailah ke hari akhirat. Semua generasi umat Nabi Muhammad ada peluang. Cuma semakin jauh dari zaman Nabi Muhammad, yang dapat peluang itu semakin sedikit bilangan. Zaman Nabi Muhammad abad pertama, kedua, ketiga, ramai lah pertama. Jadi mudah-mudahan kita tak sia-siakan peluang. Biarlah kita mati, mudah-mudahan Allah sampaikan kita, kurniakan kepada kita, sehingga roh kita atau hati kita itu dapat memandang ayat-ayat Allah. Dan inilah tentang orang yang memandang ayat-ayat Allah ini, yang tadi saya sebutkan. Nabi kata seolah-olah melihat Allah. Orang inilah yang dikatakan mempunyai hati atau roh yang mutmainah, seperti yang disebutkan oleh Allah dalam firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Faedah banyak kali disebutkan ayat ini. Bila hati kita dikurniakan oleh Allah atau pandangan roh kita nampak ayat-ayat Allah yang tersirat dalam kejadian-kejadiannya, hati kita jadi mutmainnah, maka itulah Allah Ta'ala persilakan, irji'i ila rabbiki, kembalilah kamu mengenal Tuhan kamu Allah. Kembalilah kamu mengenal dan musyahadah, menghadap kepada Tuhan kamu Allah seperti dahulu, sebelum masuk ke tubuh yang kasar, dalam keadaan redha dan diredha. Inilah golongan as-siddiqin. Masuklah kamu dalam golongan hamba-hambaku. Kalau Nabi Muhammad jadi hamba Allah, orang yang nampak ayat-ayat Allah juga jadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang akhir kali wadkhuli jannah, masuklah dalam surga. Cukup terang. Jadi mudah-mudahan apa yang disebutkan ini menjadi satu keyakinan juga bahawa kita mempunyai peluang, mempunyai peluang untuk menerima kurnia daripada Allah secara tidak dengan usaha akhir kita, mujahadah kita, siang dan malam. Mudah-mudahan Allah SWT tunjukkan kepada kita apa dia ilmu ayat-ayatnya, hingga hati kita jadi mutmainah, kita kenal Allah sampai kepada hakikat dan manfaat. Kita menjadi golongan orang-orang yang hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak tuan-tuan membuat sekali. Cuma di akhir zaman ini orang-orang seperti ini sudah semakin berkurangan, karena diterangkan dalam hadis Nabi. Kalau di abad pertama, kedua, ketiga ramai, tapi sesudah abad ketiga sampai bila-bila dia berkurangan dalam surah Waqiah pun disebutkan. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Sullatun maknanya ramai bilangan daripada golongan-golongan awal, peringkat-peringkat awal. Wa qalilun sangat sikit daripada peringkat akhir zaman. Ini memang sudah disebutkan oleh Allah di dalam Quran. Sebab itulah sampai ke peringkat mungkin umat Islam yang sangat lemah, mungkin memerlukan seorang pemimpin. Dan itulah maka Allah Ta'ala, bagaimana yang kita tahu, Allah Ta'ala turunkan Nabi Isa dia akan ikut saya Nabi Muhammad.
Cuma oleh kerana dia sebut dalam hadis, tak ada dalam Quran, maka dia tak jadi asas akidah. Maknanya kalau dibanding mana lebih kuat turunnya Nabi Musa semula ke dunia ini dengan tentang kedatangan Imam Mahdi, maka jawabannya kedatangan Nabi Musa dan Nabi Isa AS itu lebih kuat sebab ada dalilnya dalam Quran. Sedangkan Imam Mahdi tak salah saya tak ada dalil dalam Quran, cuma dalam hadis diriwayatkan oleh 38 perawi hadis. Dalam Quran yang tentang diturunkan semula diturunkan Nabi Isa. Bismillahirrahmanirrahim. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Inni mutawaffika, sesungguhnya aku Allah menjadikan tugas kamu itu sempurna, wahai Isa. Kamu telah menyempurnakan tugas kamu, tugas engkau menjadi Nabi dan Rasul. Namanya dah kau sampaikan kebenaran dengan pertolongan warafi'uka ilayya, dan akulah yang mengangkat engkau kepada. Maknanya Nabi Musa itu diangkat dan Allah diangkat satu tempat yang Allah alam, yang akhirnya satu masa mengangkat Allah ditarikan balik ke dunia. Dia akan mengikut syariat Nabi Muhammad, maka ajaran Nabi Muhammad itu tersebar balik. Nabi Musa dia akan mati seperti biasa. Itu yang diterangkan oleh ahli tafsir. Dengannya kalau tuan-tuan dengar dalam radio pun ada ustaz-ustaz yang menceritakan perkara yang sama. Nabi Musa sekarang ni diletakkan dengan Allah yang Allah saja tahu di mana. Dia akan diturunkan semula dalam, dengan orang kata dalam masa 30 tahun, dalam masa 40 tahun, Allah nak. Masa itu tak tahu, tapi ada setengahnya kata 30 tahun. Lepas itu dia mati seperti biasa. Imam Mahdi ni saya tak berapa tahu kan. Tapi Al-Qam kata tahun 2009 Imam Mahdi akan lahir. Itu tak betul lah. Tuan-tuan boleh baca lah dalam buku yang terbaru dikeluarkan oleh Al-Qam. Syekh Asy'ari, Syekh Asy'ari Muhammad, pemuda Bani Tamim. Dalam buku tu tuan baca semua nama-nama. Sebab dikira kelahiran Imam Mahdi itu 40 tahun mulai daripada tertubuhnya pertumbuhan Al-Qam tahun 69. Jadi kalau saya kira 2009 cukup 4 tahun, cukup 40 tahun. Pada tahun 2009 Imam Mahdi akan lahir. Ada kemungkinan, tapi dalam Islam tidak adalah perkara yang berlaku itu disebutkan di Quran yang dia menyebutkan tentang peperangan antara Rom dengan Parsi. Ulibatir Rom, ketika Rom kalah, selepas mereka kalah, mereka akan menang. Itu ada. Tapi perkara-perkara macam ini kalau diucapkan oleh umat Nabi Muhammad memang tak betul. Kerana dalam Islam Allah saja yang menghendaki perkara-perkara yang lain. Jadi tidak betul. Sebab perkiraan tentang Imam Mahdi ini memang walaupun betul, memang ramai orang mengatakan sebulan Imam Mahdi tak berlaku juga. Kalau kita kumpulkan berstitik atau golongan umat Islam ini mengatakan yang menentukan Imam Mahdi sejak ratus tahun dulu sampai sekarang sudah beratus orang. Kalau di Indonesia menjelang merdeka tahun 45, ada seorang pejuang kemerdekaan yang bernama Karto Wijoyo. Pengikutnya kata dia ini Imam Mahdi. Sebab apa dia kebal boleh menghilang diri? Dia ada tentera yang ramai, yang pernah dia menawan banyak kawasan daripada tentera Soekarno. Dia nak tubuhkan apa? Darul Islam. Tapi kita tak pernah dengar. Dan bila Soekarno hantar tentera kalah, pengikutnya yakin Imam Mahdi tak akan kalah.
untuk melanjutkan ini juga. Mudah-mudahan kita dikurniakan oleh Allah ilmu tentang ayat-ayat Allah. Bila kita belajar ilmu tasawuf inilah ilmu yang membawa kita kepada ilmu ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana dalam ilmu tasawuf ini kita ada belajar zikir. Zikir dan tafakur itulah. Kalau kita amalkan terus-menerus, insya-Allah akan menasa Allah pernyataan. Cuma itulah kita ingatkan, selalu saya ingatkan juga, jaga-jagalah iblis, jaga-jagalah syaitan. Karena apabila kita dengar menjadi iblis dan syaitan itu, dia akan gunakan maklumat seperti ini untuk memisaukan. Sebab itulah Ibnu Arabi kata, kita ni dalam jaga-jaga kerana iblis syaitan ini, dia tak jemu, dia takut menunggu kita bertahun-tahun. Tengok kita sembahyang, kita istighfar, kita puasa, iblis itu tunggu kita, tunggu sampai tidur-tidur, lapar-lapar tunggu juga. Kata Ibnu Arabi, setahun tak ada keluar, 2 tahun tak ada keluar, 3 tahun tak ada keluar, sampai 10 tahun masih ditunggu. Itu ketekunan iblis syaitan yang menunggu kita. Ada peluang saja, dia habis tadi. Itu kata Ibnu Arabi. Itu mestilah sentiasa sedang. Memang iblis digunakan jalan-jalan kebaikan seperti ini. Dan Imam Mahdi itulah menyesatkan rahmat. Bukan ini saya bicara anak orang itu. Imam Mahdi itu berlaku pada puasa di Mekah pada tahun 1996. Kan ada tembak-menembak di Masjidil Haram. Itu katanya Imam Mahdi